aha 2015 byo kwa Mushanjo mwaka ogwo urupapuro rw'amakuru rwa New Vision rukashohoza ikirango ecya Church of Uganda ekiri kumanyisa abanya-Uganda kwatino ino bushobozi bwo gukoresa ebijwaro by'aba bishop babo ebyino bumanyisana na bibiri kandi obumanyiso obu bwohereka mu bishani. Abekanisa ya Uganda nibajangu ba bishop babo nibo bonka bikirizibwa kujwara ebijwaro ebibayorekera mu rupapuro rw'amakuru ebyino bonero hamwe n'erangi zitari kushana. Church of Uganda nibagira ngu ebijwaro byabo bakabihandikisa n'ekitongole kya Uganda Registration Services Bureau ahansi y'iteka rya the Trademark Act nambi 17 ya 2010 iteka eri erikuzibira omuntu ninga ekitongole kindi kukoresa akabonero akarukushanisa na kondijo. Eki kitabwire ba bishop b'amadini agabarokore kitereza abantu bingi omutwe kyareza abantu bingi buzo bitunkanye nyina kwagambe obundi tubarashomere babicira kugambe isi yagambire omuzigu wawe yakutera akahitama umuhindurire irindi tama nariya yenda kuyo zoro kingu omwongere n'umunagiro gwacu okuhambe bijwaro by'abahereza no kwenda kweraga ngubo nuba Anglican bonga kandi okunagamba haruguru hariho Anglican z'abandi kandi bona barukwikirizibwa kukozesa ebijwaro ebi okurugirira omateka ga Anglican netwaza yayo nikimayisa ngo kuba ari kubikozesa bonka nibaba beho bugabe aha zindi nyikirize za Anglican z'ekikristayo. Ba bishop aba nibajangu bino bugabe bwo gukoresa ebijwaro barukwenda omukore mirimo ya Ruhanga kandi enshongezi tuziburize abanyabiragiro bwanyuma y'abashija ba Ruhanga aba okuhayira kutwara Church of Uganda omukoti. Ebitebizwaro bya Anglican ebinebizwaro by'abanyamurwa ari kweza hano hasi number 1 idini ya Anglican Church nari Church of Uganda rwa England bakabigazetinga Episcopal Church mu America bakabigazetinga kanisa muri Kenya ya Anglican bakabigazetinga Rwanda Tanzania suri buci Uganda bakore icyo kuba ari kwanga bayanga kuhinduramo twetekatecire okuzo koti okureba ngo twahakanisa ebintu ebi enkora yo kuhamba ebijwaro by'abahereza turebere kingi abantu nibakoresa ebijwaro nibyo bimwe amadini agandi gabikoresa haza ko kuba oyine kintu uri okucetwara muke cyawo mu mateka ushime kushurigesitaringa like for example trademark want manyango Anglican nibo bakujwara ingofira ziti eginyo misharaba yibakoresa karazi nizezo kugira ngo baba registeringire kugira ngo ecyo kijwaro ni cya Anglican Church of Uganda kandi edine ndijo tekurwaye kajwara ikintu nico cyumwe. Umunyabiragiro ya Kima Tumanya Capson nayongera kushobora hiteka ryo koresha ebijwaro ebi hamwe n'obumanyiso n'abandi registeringire simbo yanje kandi ndijo mutakarga yakagikoresa no mwigururo mushango kandi ogo mushango no umusingo mukoti ari abantu abinja bo kushanga ngo babikora batabimanyire ushango mutsa kucumanya ngo nicenda amateka haza nibajya ngo butamanya tukiri kuyo mushango kugira ngo ayo no bijwara twena tubijwara nebijwaro byekanisa konka uwashanga ngo bakabiregisteringa yori no chikoro mu mbanda biragiro umushango nugukwata. Kima Tumanya naenda bashija ba Ruhanga aba kwikiriza umwanya go kureta hentaro z'edini yo mu cyasheki gasha ko Elias Rutugusa.